Travu na vrh brda, polu desno od tebe. Ne, ti si okrenut sad pravo. Pogledaj skroz desno u stup tvog Wranglera desni, prednji. I vidiš gore onu travu što se vidi na vrh brda, gdje su ona dva kočića. Tamo treba da idemo. Ali ti ideš sad malo desno, pa onda pravo gore levo.